Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang. Ta dŏ hmâo lu kơ tơlơi rơngot, anŭn tơlơi lŏn ala ta pô, hma pơdai ta pô. Yua anŭn tơlơi lŏn ala ta lĕ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ta nao plĕ, boh đao, lĕ pui ƀĕ blang, pĕ ñăm tăm ta. Samơ̆ truh Yuan ñu bia nao ñu iâu kuăt yŏ. Amăng hma ta lĕ anŭn lĕ jing hiư̆m pă ră anai. Hmâo tơlơi truh kuăt nao joh, kuăt nao lĕ ƀu brơi mơnuih ƀuôn sang Đêga ta mŭt nao jơlan, kơ juăt nao hma nao ôh. Yua anŭn anai lĕ hmâo ñu iâu báo chí Việt Nam, dăng Yuan ñu mơ̆n, kơ tơlơi nao phỏng vấn sa čô pô hma. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi ñu pơhiăp laih dơ̆ng yua hơget kuăt nao joh. Laih dơ̆ng yua hơget joh lĕ kiăng pơlŏn laih ƀu brơi ană ƀuôn sang mŭt nao, pô hma mŭt nao lŏn anŭn ôh. Laih dơ̆ng lŏn anai hiư̆m ƀai. 5 sao anai ñu sĭ hă ƀôdah ñu bồi thường đôč. Lŏn 5 sao anŭn. Anŭn mơi brơi ih sem lăng hmư̆ kơ tơlơi yet lê. Mơnuih ƀing nao tơña anai met wa. Sem lăng. Thì có hỏi là cái khu điện gió này là nằm ở bên gì? Đah anai met wa. Đah anai. Anai, anai. Nhà báo Việt Nam. Tôi. Tôi biết, sáng nay tôi làm thuê bảy người công qua làm rẫy, qua làm rẫy mì mà họ không cho vô. Vì cái con quạt gãy mà đem ra con và cháu luôn mà nhỏ luôn. Ừ. Mà không cho vô cái này. Chị cho hỏi là trước đấy là cái đất của chị trong khai thác là chị đã được công ty bồi thường tiền chưa? Bồi thường được 5 sào đó, 20 triệu. Mà chị làm cái bồi thường 70 triệu. Đó là bồi thường đó. Bây giờ mua vậy là bây giờ bồi thường thôi. Ý là bây giờ người ta đào lại như này không cho mình thu hoạch đào. Đây là ruộng của mình, đất của mình làm, nuôi con nuôi cháu mình mà. Mình qua cái này làm hết cái mì, năm nào cũng thu hoạch hết cái bắp, cái mì, cái điều mà họ không cho vô. Mình có đề nghị Hiệp phụ ñu pơklon anai. Hiệp phụ ñu pơklon. Ý là bây giờ hiện tại, bây giờ qua cái đoạn đang bị gãy như thế này, và bây giờ mình muốn vào đây để mình hợp tác thì bây giờ mình có đề xuất gì không? Mong công ty làm nhanh cho người dân làm rẫy. Kiăng yăt hyu pla lĕ. Kiăng hyu pla lĕ. Kiăng ƀu brơi ană ƀuôn sang mŭt. Anai, ƀơi anih huyện Chư Pưh met wa. Đah đơi hiăp. Thôn 4 anai. Có bác nào mà có đất trong này mà bây giờ không được vào không nhỉ? Lĕ hua lĕ bơnai, lĕ bơnai miêng hua bơnai bơmŭt. Hiăp phŭ brơi ñu, hiăp phŭ brơi ñu. Hiăp ƀu thâo hiăp. Không cần. Không nói gì hả? Không, của chú thì chú nói. Người ta nói gì đó thì cho khách quan, mình không bày. Mình bức xúc thì đi, đi, đi. Kơ hiăp mơ̆n. Nói tiếng đồng bào được không hả? Hả? Ih, tơm anai jik anai, ih, anai jik, anai jik. 2.4. Chú địa chỉ ở đâu? Cảnh Săn. Cảnh Săn. Là Cảnh Săn. Cảnh Săn. Thưa chú thì cái việc mà điện, cái quạt điện gió nó gặp sự cố như thế này và phía công ty đã đào đường này như thế này mà không cho mình vào đất mình canh tác và sản xuất thì mình có ý kiến gì không? Nói tiếng địa phương. Brơi ñu kra tĕnh anai kơ mơ̆ng tĕnh jơnum mă bruă mơ̆ng anŭn. Kra tĕnh phăn tĕnh jơnum či rơ̆k. Đuč pơđao, pơđao kơ ƀing ƀing, ƀing ƀing. Ta lĕ ƀing ƀing kra tĕnh anai mơ̆ng thăm rơ̆k nao. Ploh anŭn, lĕ mơ̆ng anŭn đền bù, kĕt ka đền bù đi. Đền bù, ka đền bù lĕ. Anŭn mĕt anai, anŭn. Anai ñu, anai. Em dịch lại cho anh, Tŏ đi, tŏ đi. Không, không quay, lên tiếng. Đại ý là bố em vừa nói gì, em có thể dịch lại. Ừ, anŭn lŏ dŏng, pih ră ih lăng ih, tơ anai. Sĭt hŏ jing, ngă anai mĕt wa. Tơlơi anŭn yơh ta ƀuh, ayŏng adơi ƀôn sang hăng khăp ing hăng ih ƀuh, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta lĕ kơƀah pơmă yơh tŭ hăng Yuan sui laih. Yua hơget lĕ, ƀu khĭn hiăp, ƀu thâo hiăp ôh. Yua anŭn yơh. Ră anai hma đa lĕ hmâo hma ñu yap bồi thường. Đa hma ƀu hmâo bồi thường ôh. Yua anai ană ƀôn sang ră anai anŭn lĕ plơi pla kiăng nao tuñ pơđao. Ƀôdah anŭn plĕ phơn, ƀôdah anŭn kiăng čik rŏk, ñu găn hĭ. Yua dah ñu găn hĭ, kơ ñu găn, ñu găn hĭ anŭn jing ƀu brơi ană ƀôn sang mŭt tơma nao rai ôh. Lăn anŭn yua dah kuăt joh laih. Anŭn kuăt joh hơget liên quan ƀu kơ joh kơ kiăng laih, lu biă ñu tăt hĭ ngăt hĭ điện anai yơh. Samơ̆ ñu kiăng công ty anŭn lĕ kăn tơ pih bang tơlơi hơdip ană ƀôn sang juăt hơdip anŭn mă bruă hma anŭn. Ƀu djơ̆ riêng sơblah hma ôh, jơlan tăm ta tơm hơpŏh plơi tăm ih rŏk lăn anŭn. Samơ̆ ñu kăn tơ hơpŏh plơi ƀu brơi nao ngă hma anŭn ôh. Ƀu brơi nao ngă hma đa pĕ pơđao kơ anai, đa pui pơblang kơ anai anai yơh. Ñu kăn tơ hiư̆m pă tơgal mơ̆ kơ tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh ñu mơneč hăng tơlơi ñu krah dĕ. Ƀing Yuan lĕ ñu kiăng mă lŏn ala ta mơ̆ng tăm yơh, ñu ngă mĕt wa. Anŭn mơsĕ tơ anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi ruă ruai hăng tơlơi mơdah brơi kơ tŭm pih păng ană ƀôn sang ta, mơneč Yuan ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, lu mơneč kơ ñu ngă. Hma ih lĕ ñu lĕ bồi thường, ƀu djơ̆ bồi thường ôh ñu lĕ, ñu blơi laih. Mơ̆ng anŭn pô sa pô đah bơnai hiăp hă anai ih ƀuh laih. Hma anai gơ̆ lĕ anŭn arăng lĕ hiư̆m pô hma ih arăng bồi thường mơ̆. Ñu lĕ bồi thường, tơ năm sao bồi thường, bồi thường tơm, anŭn 200 triệu anai ñu lĕ. Pô hơčâo tơ lĕ hmâo ôh ñu lĕ, ƀu djơ̆ bồi thường anŭn. Jing lŏn năm sao anŭn lĕ sĭ laih. Ih ƀuh yơh. Bồi thường hăng sĭ hiư̆m mơ̆ ñu. Anŭn tơlơi anai brơi ta ƀôn sang ta kơsem lăng dơ̆ng, mơ̆ng anai pơ anăp hăng tơlơi mơneč Yuan ñu ngă hơdră. Kuăt yŏ anŭn lĕ ñu či ƀơi hmâo kuăt yŏ lĕ lŏn ñu yơh. Ƀu hmâo tơ tơm trăm nghìn héc. Ƀơi lông či ƀơi ñu sĭ ñu mă pih yơh. Ƀu brơi ană ƀôn sang rŏk nao rai kơ lăn anŭn ôh. Anŭn dah hơblah hmua, ta ƀu lĕ ôh mĕt wa. Anai lĕ lu lăn tlung ta mĕ ană ƀôn sang čŏk rŏk nao rai ta mĕ ñu kăn tơ hĭn ta ƀu brơi nao pơhma ta. Ih ƀuh. Hơtrŭ đôč yơh. Čuh hĭ kênh kuăt ñu anŭn. Samơ̆ ñu kăn tơ pih păng. Hiư̆m pă ta ƀu lăng kăl mơ̆. Yua anŭn hă anai ană ƀôn sang ta Đêga ta hoang mang pơmă Yuan ngă mơsĕ anŭn hă mĕt wa ah. Yua anŭn mông anai hlâo mơjưh mông kơ tơlơi mơi ruă ruê. Yuan anai lĕ ñu hrơi tuč kơ ñu laih ñu ƀu thâo nao ngă ôh. Ñu kiăng ƀơ̆ng pơdjel laih dơ̆ng ruăč lŏn ala ană ƀôn pla. Laih dơ̆ng kiăng prai tơlơi pơmĭn ană tring Đêga ta kiăng djai yơh. Tơ anŭn ñu kiăng mĕt wa. Anŭn khăp pap pih păng mơi mơdah biă mơnit tơlơi anai, tơlơi mơguah anai mĕt wa. Bơni ta ƀă anih ƀă plơi, ƀing ih sem lăng. Yua dah hơtŏ mơni pơanăp, ta ƀuh laih kơ tơlơi hlơr, kơčưm đôč thŭn 2024 anai. Lu ană ƀôn sang ta čŏk hia, ngot ning, anai lĕ tơlơi hmâo tơlơi rŭng dơ̆ng, ƀơi anih huyện Čư̆ Pưh anai, hmâo tơlơi điện joh, tơlơi anŭn lĕ jing ƀu hmâo pap ñu lĕ. Điện jing điện kuăt yŏ ñu lĕ čoh čang lĕ trŭn lĕ ñu kăn tơ abih bang ană ƀôn sang ƀu dưi ngă hma. Bơni ƀôn sang khăp ƀing hmâo mơnit mông mơdah dơ̆ng tui hlơi mơ̆ sem lăng bơni pơanăp mơ̆ng brơi kơ ană ƀôn sang ta, hiư̆m pă ñu giải thích kơ ană ƀôn sang Đêga ta, tơ anai. Bơni ƀôn sang khăp ƀing.